Já, þá skulum við halda áfram. Það sem að við höfum verið að skoða í undanförnum dæmum er að nota eða búa til svona tengdalista með því að nota strökt. Það sem við getum auðvitað líka gert er að búa til tengdalista með því að nota klasa. Lógikin er í því að nota klasa er algjörlega sambarileg því að nota strökt. Man þarf bara að passa sig á að skipta út klasa eða syntax fyrir klasa í það þess að nota fyrir strökt. Og það sem kannski við skoðum hérna fyrst þá er hvernig myndi þá skil og skilgreining á svona node klasa líta út. Nú, það sem við höfum hérna er þá svona header skrá fyrir node. Við köllum þessa skrá node.h. Þetta er þá skilin fyrir svona node klasa sem að haga sér á svipaðan hátt og þetta strökt sem við erum búin að vera að vinna með. Það er að segja, við erum hérna með class node. Á public hliðinni erum við með smiði eins og hérna sjálfgefin smið. Og síðan erum við með smið sem tekur inn tvær færibreytur, annars vegar það gildi sem að við ætlum að setja í viðkomandi hnút og hins vegar bendi á næsta hnút. Það sem við erum að skoða hér eru bara einfaldar hnútar með einum bendi, ekki svona tvítengdulisti. Nú, hvað þurfum við meira? Við erum hérna með aðgerð til þess að setja til að sækja fyrir ekki við, til að sækja gildi úr hnútnum, get data, skilar þá raunverulega value gildinu eða þessu datasvæði hér. Og hér takið eftir þetta skilgað sem konst vegna þess að þessi tiltekna aðgerð, það stendur ekki til að hún muni eigi að breyta neinum gögnum, hún er bara að skila gögnum. Á sambaralinn hátt erum við með public aðgerð sem að heitir getlink sem að skila tilbaka þá bendi á næsta hnút. Og það sem er þá verið að skila tilbaka hér er linksvæðið í hnútnum. Nú svo erum við með setföll, þannig að við erum hérna með get og setföll. Set data setur gildi hnútar, ef við til dæmis viljum breyta gildinu eftir að við erum búin að smíða hnút. Og á sambaralinn hátt setlink setur bendin og þá þurfum við að senda inn hérna bendi á nót inn. Og á private hliðinni erum við þá með datasvæðið sem er integer og bendi á nót sem er hérna heitir link. Og takið eftir að þetta er þá algjörlega eins og skilgreiningin okkar á strökt leit út áður, þar sé að við erum með integersvæðið þarna og bendi, en það sem er þá breytingin er svo að við erum búin að hjúpa þessi gögn inn í klasa og þannig að við höfum bæði gögnin sjálf og aðgerðir á gögnunum. Gögnin sjálf eru hér í private hlutanum og svo erum við hérna með public aðgerðir á gögnunum. Þannig að þessi hnútu núna okkar, við getum litið á hann sem hugrænt gagnatag, abstract data type. Við erum með þau gögn sem eru í jónum eru private, það er aðgerði sem að við ætlum að gefa notendum kleift að framkvæma eru public og síðan erum við með, svo gætu við verið með til dæmis private aðgerðir hér sem eru svona hjálparfæll, en það vill svo til að það er ekki, við erum ekki með það í þessum tiltekna klasa. Og takk eftir hérna líka erum enn og aftur með typedef skilgreiningun okkar sem við séð svo margótt áður. Þannig að hérna erum við semst komið með skrá fyrir skil fyrir hnúta klasa og þetta er þá skráin sem að forritari sem ætlar að nota hnútin hefur aðgang að,
hann sér í þessari skrá hvaða fölla eru sem að hann getur notað, smiðirnir og gett og sett föllin. Nú, við þurfum þá líka útfærslu skrá, forritskóða sem útfærir þessar aðgerðir og svo skrá myndi verið þá kallu node.cpp. Og þessi skrá einmitt inkludera node.h, interface skrána. Og hvernig myndum við forrita þessar aðgerðir í node-klassanum? Jú, það eru auðvitað ýmsar leiðir svo sem til þess. Hérna er sjálfgeitnismiðurinn sem að það sem að body er umvilega ekki er tómt vegna þess að það notar svo kallega initialization, uppastillingar. Það munið eftir þessum syntax að það hægt að uppafstilla memberbreytur á þennan hátt í raunlega function headernum sjálfum, að setja hérna tvípunktu eftir og setja data sem þá tilvísun í private breytuna sem heitir data, integrabreytun okkar, hún fæ gildi 0 og link eða bendurinn okkar fæ gildi 0. Þetta er eðlilegt er það ekki þegar við erum að búa okkur til með því að kalla sjálfgefin smið að við setjum bara 0 í integrasvæðið og 0 í bendin. Það er að segja að þessi tiltekna hnútur hann bendir ekki á neitt annað. Það er engin hnútur sem kemur á eftir honum. Svo erum við með smið sem tekur inn tvær færibreytur og það og int value og node next eða bend, next sem er bendir á node og þar erum við að nota sama syntax hérna. Við segjum data fargildi value og link fargildi next. Svo koma þessi get og set föll eða það sem að kallast líka access og mutator aðgerðir. Get data einfaldlega skilar data með limabreytunni og enn og aftur eru þessi get data og get linkur og const vegna þegar þau breyti ekki neinu, breyti ekki með limabreytum og get link skilar bara linksvæðinu. Set data tekur inn integergildi value til þess að gefa, sem er gildi sem við erum að gefa data breytunni, þannig við segjum einfaldlega data saman sem value og set link tekur inn bendin þannig sem við ætlum að breyta sem við ætlum að gefa gildi og sendum þá bara linki saman sem next. Þannig við sjáum því þessum tiltakna klasa, þessum hnútaklasa þá er hann auðvitað mjög einfaldur þetta eru einfaldar aðgerðir En einmitt getur verið þægilegt að hjúpa þessa virkni þarna inn í klasa í stað þess að vera með þetta sem strögt. Og þá getur við auðvitað endurnýtt þennan kóða í ýmsum forritum. Við getum verið í ýmis konar aðalforrit sem að búa sér til tilvik af hnútaklasa og vinna eitthvað með hann. Og það nú reyndar einmitt eitthvað sem að þið komið til með að gera í skilaverkefni 1. Nú, hvernig myndum við þá nota svona hnútaklasa? Já, við getum búið okkur til einhvers konar aðalforrit, mainforrit, sem að nýti sér þá hnútaklasan og í þessu tilviki ætlum við að búa til 5 hnúta og skrifa gildi þeirra út á skjáin og eyða þeim síðan. Þannig aðalforritið okkar það þarf að inkludera node.h og við búum okkur til hérna fall sem að heitir headinsert sem að setur inn hnút í fremst í lista. En á aftur erum við ekki með tvítengdalista, hér heldur bara einfaldatengdalista. Og það sem kemur hérna inn er talan sem við ætlum að setja inn í nýjan hútin okkar. Þannig að hvernig gerum við þetta? Jú, við erum reynda að sé þetta áður. Við búum okkur til hérna temp pointer sem er node pointer. Við núna segjum við new node og talan sem kemur inn og
head, munum hérna erum við þá að kalla á smiðin okkar sem tekur tvær færibreytur, sem annars vegar talan sem við ætlum að setja í hnútin og hins vegar bendin. Og